Selâmü aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı musulmanlar, namaz ehli. İşte bugün biraz sabır hususında laf etmek lâzım kördik. Yani Allahu Teala sabır etkenlerni seve. Sabır müminlikniñ eñ yahşı sıfatı, onıñ şanını ululayıcı güzel faziletlendendir. Şunıñ içün de em Allah Teala qullarını musibet, belâ ya da meşaqat kelgende faqat sabır etmege buyura. Quran-ı Kerim çoq ayetlerinde sabır ve namaz kelimelerinen beraber ekisi bir bir yerde zikr etilmekte. Allah Teala sabırnı ibadet derecesine kötergen, köterip qoyğanınıñ alâmetidir. Yani sabır da bir ibadet şeklidir. Allah Teala Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 45-nci ayetinde buyura ki, Estaizu billah, Vesta'inu bis-sabri ves-salah, ve inneha lekabiratun illa alel-haşi'in. Sadaqallahu al-azim. Yani, sabır ve namaznen Allahtan yardım isteñ. Şübhesiz, o sabır ve namaz Allahqa sayğıdan yüregi titregenden ğayrı, er kesge zor ve ağır kelmesi de bir vazifedir. Çünki, eh, namaz qılmağa işte belim ağrıy, bükülmey olmayım, davleniyem köterile ve ilâhre şeyler çoq, böyle manialar işlermiz. Daa pensiyağa çıqmayıq, em pensiyağa çıqsaq soñ namaz qılarmız. Ana, bular böyle bir ağırlıqlar. Allahu Teala bunı bilip, bunı yaza ki, amma sabırnen namaz nefsiñ fena arzularına qarşı eñ büyük silâdır. Yani nefs namaz qılmadan ögüne ezan oqulsa ve qamet ketirilse, şeytan qaçar oradan. Lâkin nefs insannıñ köksünde qala. Ve namaz qıldığı vaqıtlerde bir ğayıp ettigi şey illa aqılına tüşür, felân yere qoydım edi, ya mında qoydım edi, ya buna bergen edim. Onıñ içün bu nefs pek zorlu şey. Amma namaz illa er halda sabır ve namaz, yani bu nefsni biraz yügenlemeye yardım ete. Sabır sözü luğatta özüni tıymaq, tutıp turmaq manalarını bildirdi. Yani bir şeyden özüni tıymaq, özüni tutıp turmaq. Allahu Teala qullarına günahlarından tıyılmaqnı, yani sabır etmekni ve buyurğan. Çünki günahlardan tıyılğan, çekilgen, sabır etken kişi ibadetke de metinli ola, ibadetke de meyin ete, ibadetke de yaqın ola. Allahu Teala sabır etken qullar aqqında şöyle buyura ki, İnnemâ yuvaffâs-sâbirûne ecrahum biğayri hisâb. Sadaqallâhul azîm. Yani, yalnız sabır etkenlerge mukâfatları esapsız ödenecek, dep Allahu Teala vaat ete. Yani, kim de sabır etse, mahşer künü oña büyük mukâfatlar bar. Sabır insannı kemalatqa eriştirici, tekmil, kâmil olmaya yardım etici, nefsiñ vesveselerinden qurtarıcı, imannı saqlayıcı eñ yahşı hususiyetlerindendir. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadisinde dey ki, Baş ten içün ne qadar kerek olsa, sabır da iman içün o qadar kerektir. Yani başı aldıñmı, bitti, o insan yoq. Yani bu qadar emiyet bere ki, sabırnı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kene de Daylemi bir rivayetinde de sabır aydınlıqtır. Yani sabır. Yarıqlığa, aydınlığa çıqarıcıdır, denilgen. Akimlerden biri, Kim baqiylikni istese, yani ebediylikni istese, musibetlerge sabırlı qalıp, qalp azırlar. Kim de baq ebediylikni istese, yani musibetlerge, kelgen belâlarğa sabırlı qalp azırlasa, yüregi sabırlı olsa. Aqiqatten, insan aciz mevcudat. Allah Taalânıñ pek çoq imtian, sınavlarına dayanalmayıp, aman ah, vah ete. Çıdamsızlıq köstere. Allah Teala azze ve celle talim bere ki, ögrete ki, başıñızğa bir musibet, meşaqqat veya belâ kelse, sabırnen Tañrıñızdan yardım sorañ. Çünki Allah Teala sabır etkenlerni pek seve. Daima sabırlılarnendir. İnsan musibetke, qıyınçılıqqa, afat-belâlarğa rast kelgende, fikirnen iş tutsa, aman o yana bu yana atlamayıp, sabır etse, er şey Allah iradesine bağlılığını, özü ise Yaratqannıñ soñsuz keremi ve fazlinden faydalanğanını añlap yete. Sabırnıñ eñ güzel körünişlerinden biri de aqqında Allah Teala özüniñ Kelâmında şöyle ders bere bizge, Ellezîne izâ esâbethum musîbetun qâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Yani, olarğa musibet kelgende, bizler elbette Allahnıñkimiz ve elbette Oña qaytacaqmız, derler, Baqara suresi, 156-ncı ayetteki İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, yani, bizler elbette Allahnıñkimiz ve Oña qaytacaqmız. Bir ümüt duası. Lâkin bu meselede biraz ihtilâflar değil de, burada bu meselede degil de, bu sözlerni aytmaq misalinde, meselâ, bir böyle yaman haber eşitsek, bir adam öldi degende, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun deyip yüzümize silsek, bir pek alâ olur. Ve kimerleri dey ki, yoq, Quranda halü inna lillahi deyilgen, amma bu halü sözü arapçasına çoqluq manasında, olar çoqçuluq dediler degen manada olduğı içün, o sözü söylemeyip, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dese pek yahşı olur. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bir kün ateş yaqa edi, ateşi söndi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani bize bir ibret olğan, oca olğan Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden ibret alacaq olsaq, ateşi söngenine inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musibet ya da bir belâ-afat yetkende bu şeylerni aytmaq kerek, amma Cenab-ı Haq o bize ögretken şu duanı aytmaq lâzim. Eger bu duadan soñ, bu duadan soñ, Allahümme ecirni fi musibeti vahluf fi hayren minha, yani Allahım, maña musibetimde ecir ber ve onıñ yerine yahşılıq ber dep duasını qoşsa, yani Allahım, maña musibetimde ecir ber. Ecir, yani nedir ecir? Arapça sözdür, ecir, yani mukâfat. Meselâ, şimdi böyle bir şeyler bar ki, üç Qulüvallah oqusa, bir hatım savabı var. Bu mukâfat. Bu degen söz degil ki, üç Qulüvallah oquyıp, duaya barıp bir hatım bağışlanır. Bu, Allahu Tealânıñ mukâfatı, ecri. Ana bunda da, bu duada da, yani Allahım, mana bu musibetimde ecir ber ve onıñ yerine yahşısını, hayırlısını ber, dep dua qoşsa, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm sünnetinen amel etken olur. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. bir de biriñizniñ ayaqqap yibi üzülse, de bu ümüt duasını aytsın, yani, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun desin. Demek, bu büyük, küçük er bir adisede sabır kerek eken. Yani, demin aytqanım, Peyğamberimiz ateşi söngen vaqıtta İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi, amma bir hadisinde de dey ki, yani, ayaqqapnıñ ipi çezilse bile, böyle bu duanı yapsın. Aziz ve sayğılı namaz ehli, ahır zaman Peyğamberi Muhammed aleyhissalâtu vesselâmnıñ başına ağır ğayıplar, Müşriklerniñ zulüm, horlavları kelgende Allah Teala o zatqa sabırlı olmaqnı emir etti. Bilesiz ki, Peyğamberimizniñ devirinde çeşit türlü şeyler onıñ üzerinde yapıldı. Mekke, Mekkede, Kâbede namaz qıldığı vaqıtta Müşrikler dedi ki, Kim buna bir aqaret, bir şey yapar, felân yerde bir üç kün oldı, bir deve soydılar, edi, içlerini çıqarıp taşladılar. Kim kelip onı ketirip onıñ üstüne qoyar? Ve bir danesi barıp ketirip qoydı. Amma secdeden turmadı. Aceba şimdi öyle oña dayanacaq insan barmı eken? Qızı Fatma qızı kelip ağlayıp, babacığım dep silip üstünden alıp taşlayıp. Amma Allahnıñ emri, Usbur sabran cemila, Ma'rac suresiniñ beşinci ayetinde, Ey, Muhammed, endi dülber sabr et. Sabırnıñ dülber soyunı yap, dedi Peyğamberimiz. Onıñ içün sabr et. Ve Allahu Teala sevgili Peyğamberine teselli berip ayta ki, Ey Muhammed aleyhisselam, küfür ve şirkke berilgenleriñ, yani küfür ve şirkke berilgenleriñ bizni vahiylerimizni yalanğa çıqarıp, Cezalarımızı masqara etkenlerge itibar etme. Yani o devirde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetlerini oqusa, dediler ki, Eh, bu şair, şiir yazar. O devirde araplarda pek yuqarı derecede böyle hafiye şiirler yapıp, Hatta eki qabile cenk etken vaqıtta ortağa bir şair çıqıp, ya o tarafnı, ya bu tarafnı maqtayıp, bir-birine qoşulıp beyit-beyitler yapmaq adeti ve klassik arap diliniñ bu eñ yuqarı derecesinde olğan bir vaqıt edi. Ve Allahu Teala Peyğamberimizge şu Quranı endirdi ki, ve o yerde ayeti de var ki, qani bunı şer, şir, şer degenler, qani buna benzegen bir ayet yaratsınlar, ya olmasa çağırsınlar dep. Yani bu Allahnıñ bir mücizası. Amma olar onı küldüler. Veya bu cınlı, cınlı degen, Özbekistanda yaşağanlar añlar, bizde deli, yani cin urdu. Bu cınıñ tesirinde o laf etmey de, içindeki din, cın laf ete deyip, bular bu vahiyleri episini masqara ettikleri vaqıtta da, Allah Teala Peyğamberimiz Muhammed aleyhisselâm em vahiyni yetkizmege de, yetkizmekte de dülber sabırğa tenbiy ete. Ne qadar olsa da. İmam Qurtubiy dülber sabırlı kişi özündeki itaatsızlıqnı yoq etip, Allahnıñ, Allahtan başqağa şikâyet etmegenindir, dey. İmam Qurtubiy, yani dülber sabırnıñ ne olğanını añlata. Dülber sabır, bir insan özündeki itaatsızlıq, Yani Allanıñ buyurdığı şeyleri yapmamaq degil de, yapmaq tarafına, o yapmamaq nefsi demin dedim ki, ya nefs, ey, bunı soñ yaparsıñ, e, bugün olmasa yarın olur, pensiyağa çıqsam namaz qılarım, ve ilâhre. Bularnı yeñip, özüniñ Yoq edi. Allahtan başqağa şikâyet etmemek, yani er ne olsa, Allahtan bilmek. Allahu Teala Peyğamberimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm evvel em bütün elçilerin, yalnız bizim Peyğamberimiz degil de, biz, yani amentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi deymiz ya, yani bütün Adem aleyhisselâmdan Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizge kelgen bütün peyğamberlere inanamız. Burada da, yani Muhammed aleyhisselâm ve ondan evvel kelgen bütün elçilerin vahiyni yetkizmege, olarğa kelgen vahiy, Allah tarafından bergen haberlerni yetkizmege, insanlarnı imanğa çağırmağa, olarğa kelecek meşaqatlarğa sabır etmege buyurğan. Yani, alayıqçı Eyüp aleyhisselâm. Eyüp aleyhisselâmnıñ tenlerini qurtlar yep yara taştı üstüne ve tüşken qurtı alıp üstüne qoydı. Şimdi ne qadar sabır, baqıñ. Amma İsa aleyhisselâm, İsa aleyhisselâm da pek fuqare edi. Bir tarağı bar edi ve bir de çanağı bar edi, suv içe. Taraqnen saqalını taray, çanaqnen de suv içe. Bir yerge barsa, bir insan qolunı böyle yapıp içti, çanağı köterip attı. Biri de saqalını böyle yapa eken, onı da kördi, tarağı da köterdi. Ve Allahu Teala gökke çıqarğan vaqıtta Cebrail vastasınen ekinci qat kökte de toqtadı. Dünyalıqça üstünde ne bar? Bir yip ne iğne bar eken. Ekinci qatta qalsın. Baqıñ, peyğamber bu urbasını yırtağını tikmek içün olğan şey. Amma o mesele içün ekinci qatta qalsın. Eñ sevgili evlâtından ayırılğan Yaqub aleyhisselâm, böten ve fitne sebeplerden uzaq vaqıt zindanda qalğan onıñ oğlu Yusuf aleyhisselâm, Allah yibergen meşaqqat, dert, afatlarğa köngen Eyüp aleyhisselâm, horlav-qıynalarğa dayanğan Musa aleyhisselâm, Büyük sabırlı insaniyetke büyük ibret olıp bu peyğamberler tarih saifelerinde qalğandırlar bular. Hepsi. Alayıqçı Yusuf aleyhisselâm bir iftiranen dünya üzerinde insanlarnıñ dülberligi qırqqa bölünse, 39-ı Yusuf aleyhisselâm ve bir danesi qalğan bütün insanlıqqa berilgen. Faraz etiñ, baqıñ içün ne qadar dülber insanlar ola ve Yusuf aleyhisselâmda ne qadar dülberlik olmaq. Ve bala ekende qardaşları onı künlep, peyğamberlik buna qalacaq degen neden bunı yoq etmege tırışalar ve alıp barıp quyuya taşlaylar. Quyudan bazirgânlara daa bir daa satalar onı. Kelip, apayı Zeliha, Mısır hükümdarınıñ apayı Zeliha, bunıñ dülberligine aşıq ola ve bunı zina etmeye çağıra. Yusuf aleyhisselâm ayta ki, men Allahtan qorqam, bu işi yapamam. Qapılarını kilitley, şamata kötere, öz kölmegini yırta ve keleler, ana meni böyle tecavuz etecek oldı. Ve orada beşikte bir sabiy bala bar edi. Böyle üç dane bala beşikte söylengen, bir danesi İsa aleyhisselâm, bir dane de bu. O ayttı ki, Quranda burası keçe, eger kölmegi ögünden yırtılğan olsa, bu yalan. Eger artından yırtılğan olsa, bu. Baqalar, ögünden yırtıla. Amma padişah, ükümdar, şimdi bu şeyi çoq ortalığa çıqmasın, atıñ zindana. Ve bu mesele baqılmadan yıllarca zindanda otura. Kene sabır ete Allahu Teala. Yani bular da bir tarihte bizge sabırnıñ bir nümünesi. Çünki Allahu Teala sabırlılarnı seve. Hadis-i Quddusiyede Allah azze ve celle. Böyle ayta, Ey, qullarım! Men qullar içinde bir mümin kişi bir de bir musibet berip, o, o insana bir de bir musibet berip imtian etsem, o maña hamd aytıp, sınavıma sabır qılsa, o yerinden, o, o yerinden turğanda, anasından doğğan kündeki kibi günahsız temizlenir, dep Allah. Yani bir musibet kelip de, o qul o musibetke dayanıp da, Allağa şükürler olsun. Şimdi buna benzeyen bir şey aytacaq olam. Bir padişa bir insana ayta ki, toz, topraq, a beri tüş de yalda bu deñiz. Ya Rabbi şükür, ya Rabbi şükür dep pat-pat yalday. Açuvlana padişa. Ne ya Rabbi şükür dep yaldaysıñ da, men seni tozğa bularım. Ey, padişayım, ya bu deñize dal deseñ ne kerek? Quran-ı Kerimde de kene şöyle buyurıla ki, İnnel insane hul'a helu'a, izâ messehu şerru cezu'a, ve izâ messehul hayru menu'a. Sadaqallahu al-azim. Yani, aqiqatan, insan pek hırslı ve sabırlı, sabırsız, hırsız ve sabır, hırslı ve sabırsız yaratılğandır. İnsanı Allahu Teala sabırsız yarattı. Oña yamanlıq toqunğanda sızlanır, firyad eter, oña imkân berilgende ise saran kesilir. Yani berilgen sağlıq olsun, baylıq olsun, bu şeylere qızğanç olur. Yani Allahu Teala insanı öyle yarattı. Amma emirler berdi ki, böyle yapma. Ana onı cihadın Eñ küçlü soyu öz içiñdeki neni yeñmektir. Mirac suresiniñ 19, 21-nci ayetlerde aqiqattan insannı biz sabırsız yarattıq. Oña yamanlıq toqunğanda sızlar, firyat eter, oña imkân berdik dese, saran. İşbu ayetlerdeki Haluq ibaresi, haluq ibaresi, yani sabırsız, taqatsız, çıdamsız, hırsını tutamağanlardır degen manalar bar. İnsan nesli Allah Taalânıñ özü bilgen ikmetine köre insanı sabırsız etip yarattı. Allah bile o ikmeti ne olğanını. Aqiqatten insanğa bir de bir hastalıq kelgeninde, ah, baq, işte, ona tüşe, tüzelgence sabır etalmayıp, özüni er tarafqa ura, bir de bir işke kirişse, tezce al etmek içün o al olduğını istey. Başqalar menfaatına tecavuz etip olsa da işni bitirmek. Kün biraz qızsa da, o qarardan ziyade sıcaq, suvusa da ne bir suvuq, qarnı aç qalsa da şikâyet, toysa da sabırlıq ve taqatsızlıq. Böyle allarda sabır, dayanmaqnı qarşı qoymaqtır. Şunıñ içün İslâm mümin ve musulmanlarğa, musulmanlarğa, er, musulmanlarnı er daim sabır etmekni, sabırlı olmaq, Allah taqdir etken er şeyge könmege çağıra. Çünki sabır müminlerniñ eñ maqtalğan faziletlerindendir. Sabır er bir mümin musulman, erkek, qadın olsun. Bu lâzim sıfatlardır. Er kes, er erkege de, qadına da. Bu tür bir hususiyetsiz insan, böyle hususiyeti olmağan insan mümin musulmanlıq tekliflerini, emirlerini yeterli eda etamaz. Sabır olmasa, yani, alayaqçı ne matematikayı oqumaya bilir, ne fizikayı ve ne başqasını, ne başqasını ve. Namazda kerek olğan dualarnı ve ilâhre. Ebu Hureyre radiyallahu anh rivayet etilgen hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişideki isletlerniñ eñ, hususiyetlerniñ eñ yamanı dünyağa sabırsızlıq, paqıllıq, qorqaqlıq ve özüni tıymağa bilmegenlerdir. Yani insannıñ eñ yaman hususiyetleri, birincisi, sabırsızlıq, ekincisi, paqıllıq. Paqıllıq eki türlü. Quranda da oquyıq ya, Qul a'uzu birabbil felaq de, hasidin iza hased dep. Amma şimdi bu asetlik bile. Bir kün bir radioda eşittim ki, Angliyada bir qonşusınıñ sığırı, güzel sığır, 30 litr süt verse netse, qonşusı ayta eken, Bu yaz nasıl çalışsam da, 40 litr süt bergen bir sığır peyda etsin. Rossiyadakiler ayta eken, Nu, çto bı sdelal, çtobı sdohla eta korova dey. Yani, ne yapsam da bu sığır ğayıp etsin. Şay da. Buna benzegen bir şey daa bar, bir adam Allanıñ uzurına kete. Allanıñ uzurına kete, yolda bir qart çıqa. Yoq, yolda biri rast kele, zengin. Ayta ki, bir işi uymay. Ayta ki, barsañ sora. Qayda ketesiñ? Allanıñ uzurına ketesiñ. Men soram, menim işim ne vaqıt al olacaq? E, ondan bir yerge kele, bir insan çır-çıplaq qumnen yapılıp ğavret yerlerine otura. O da soray, men ne vaqıt urbalı olacam? Bir yerge daa kele, bir fuqare insan, qonşusı oña süt bere, onnen yaşay, aşamağa aş şeyi yoq. O da soray, menim sığırım ne vaqıt olacaq? Ve ilâhre. Bayağı neler, men uzaq çoq episini aytmayım. Bir yerge de bara, bir qart çıqa qarşına, Qayda ketesiñ? Böyle, böyle. Ana bu, böyle. Ana o fuqare ve zenginge aytçı, Allanıñ vaqtı yoq edi, dünyanı ineniñ közünden keçire edi, dep ayt. O, sığır olmağana da ayt ki, dua etsin de, qonşusınıñ sığırı egizlesin, bir danesini oña berecek, onıñ da sığırı olur. Qaytıp kele, o, zenginge ayta, böyle-böyle, Alla Taalânıñ vaqtı yoq edi, böyle dünyanı ineniñ közünden keçire edi, qadırsıñ, ya Rabbi. Onıñ işi ola. Şimdi bu fuqarege kele, Bardım, bardım. Ne ayttı? Ana, vaqıt olmadı, dünyanı ineniñ közünden keçire edi. Ey, olmaycaq şeyni aytmasa şu. Bir fırtına çıqa, qumnı da uçurıp kete. Ve üçüncisi ne edi şu? Üçüncisi bu. Ayta ki, saña ayttı, dua et de, o qonşunıñ sığırı egizlesin, saña bersin, seniñ de sığırıñ olacaq. Öyle dey, men oña dua eterim, özü bir dane olğanda men asetlik yapam. Onı çıqaramayım. Nasıl etip oña dua etecem? Yani insan da böyle faziletler, bu şeyler. Bu fazilet degil, bu yaman. Şimdi, amma dua etken olsa, Allahu Teala oña berir. Amma aslında künü onnen keçe, onıñ üstünden keçe. İmam Ahmed, Ebu Davudnıñ bu demin aytqanım, yani kişideki, insandaki eñ yahşı hususiyetlerden, eñ yaramay hususiyetlerden biri, yani dünyağa sabırsızlıq, baqıllıq, qorqaqlıq ve özüni tıymağa bilmemek. İmam Musahibi nimetler bir musafirdir. Ep nimetler, aşadığımız, içtiğimiz, kiydiğimiz. Olarnı izzat, izzet, ikram etmek şükürnen ola. Yani oları nasıl izzet, ikram etmek, olara şükür. Balalar da bir musafirdir, olarnı da izzet, ikram etmek ise sabırnen ola. Yani balalarnı izzet-ikram nasıl etecekmiz? Yani yahşı terbiyalaycaqmız, diniy bilgiler berecekmiz ve ilâhre oqutacaqmız, kiyindirecekmiz. Bulara sabır etmesek, sabırnen dönmesek, bu şeylerni yapıp olamamız. Sayğılı cemaat, işte, Abdülqadir degen bir alim, Ey, oğlum! Musibet, belâ seni elâk etmek içün kelmey. Sabrıñnı sınamaq içün kele, dep aytqan. Yani, Quranda da, Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ves-salâh, innallâhe ma'as-sâbirîn, ve lâ teqûlû limen yuqtelû fî sebîlillâhi bel emvât, bel ahyâun. Yani men sizni esap bu malıñızda eksiklik, ölüm, hastalıq ve başqa musibetlernen sınarım. Ve izâ esâbetkum musibetun ve eger de sizlere bir musibet isabet etse, ya o musibet kelse, Qâlû innâ lillâh ve beşşiris-sâbirîn, yani bu sabır etkenlere, ey Muhammed, güzel sevinç haber ber, Allahu Teala. Qâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Yani olar bu musibetlere dediler ki, er bir şeye, malından olsun, başqa sağlıqtan olsun, başqa-başqa, ilâhre, ilâhre, ilâhre bu belâlarğa biz Allahnıñ, Allağa qaytacaqmız deseler, olara sevinç haberler ber, Allah Teala. Yani, bunıñ üzerine ya dünyada olmasa da mahşerde illa bir mukâfat. Aqiqattan, olur-olmaz işlerge onı ziyade diqqat berip, ötken kündeki bitmegen işlerge, hatalarına, erişalmağan maqsatlarına afsus çekip, insannıñ miyini daima kemirtken, o atalar sözümiz de var da, soñki peşman başqa duşman dep, ayatını ağırlaştırğan, künni qaranlıq, gecesini ğurbet etken faydasız ve zararlı allar. Başıñızğa bir musibet ya da belâ kelse, oña cesür oluñ, sabır qılıñ. Allahtan onı qaldırmasını, necat bermesini yalnız ondan sorañ. Amma çoqumız sabır etamaymız. O gelen qıyınçıqlara dayanmaymız. Özümizi o yana, bu yana atamız. Allah bergen rızqqa qanaat etmeyip, o olğan işlerimizde işte ağlanmaq, işte o da yetiştiramayım da, bu da yoq da, o da yoq da, bugün qarın tolduralmayım. Sayğılı cemaat, men sizge bir şey aytayım ki, biz pek ağlanamız, işte aş yoq da, işte o da, bu da yoq. Merkeziy Afrikanıñ Sahra Kebir deyenmesinde bir qaç devletler bar, Mali, Mauritaniya, Efiopiya, bu Nicer, Nigeriya, negr deymiz de, ondan kelgen. Ondaki tuaregler patlıcan kibi mordır, öyle qaray. Bu yerlerde 60 gradus tepede sıcaq, su yoq, bir şey bitmey. Ve orada öyle bir halda o insanlar ki, bir yutum suğa muhtac. Amma biz ağlaymız. Ağlanamız. Onıñ içün biraz bu şeyleri de fikir etmemiz lâzim. İşte, sayğılı cemaat, Allahu Teala epimizge Eyüp aleyhisselâm sabrı, Yusuf aleyhisselâm sabrı, Musa aleyhisselâm sabrı, Hatta eki cihan serveri, bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa, sallallahu aleyhi ve sellem, sabırları kibi sabırlardan nasip eylesin. Ve dünyada Allah vergen nimetlerge de. Belâlarğa da şükür eten qullarından eylesin, aramızda birlik, muabbetlikten ayırmasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim ve le'd-dâllin. Amin.